So finally hinke naigena moni channel 1k subscriber kan naikya hinke abona tabok kisa nasingi tongmani 1k subscriber bufru kano hanai tei khoroksani bagai ta 1k subscriber kaya kho hinke abona nasingi tongo tartari thangai share khabini nongdolongno 1k subscriber kan nango tei kisani bagai doti te exit tongso kana 1k subscriber ingkha hinke angnorong ni bagai kaisa surprise tu nai naigena back khai edangkha so finally 1k subscriber ka bell icon hambai norongno je chuno support khlai tongmani chin bakhani tolongno bell icon hambai norni bagi kaisa surprise tongmani ge obono jeng tabok norni bagi kaisa gift tu bunai abo hangke norok kisama na singnai norok bai jeng mane malai norongno jeng gift nai hingkai norok nai tongge oba haikena chuno support khaidi te bosong norni bosong kaham kaham video tu nai so hangka sungno nai tongdi bye bye.